Murakoze kuri iyo nyishu mushoboye kuduha, ariko hari ikindi kintu twashaka kubibariza. Ishyirahamwe BMBC rimaze imyaka igera kuri 8 riri ku mirimo. Muri ico gihe ryari rigitangura, mwari mufise ibintu ishyirahamwe BMBC ryashaka gushikako, byinshi ryarayishitseko, ariko muri kino gihe naho ni imigambi yihe muba mufise yo muri kazoza? Urabikoze no kumbaza ico kibazo mu gihe c'amatora. Turi mu gihe c'amatora, abanyepolitike nabo nyene bariko barabwira imigambi abayoboke babo kugira ngo babahunde amajwi, hanyuma abo bizokunda baze batuyobore. Urumva natwe rero turi ishirahamwe rikorera ku mugaragaro. Murabizi ko mu Burundi nimba hari abantu, nimba hariho urwego rukorera ku mugaragaro, ari BMBC. Nimba hariho urwego rubivuga ku mugaragaro ibyo rukora, ni BMBC. Tugire natwe abandi bariko baramamaza imigambi, natwe reka tubwire, urakoze, aba twumviriza, abakiriya bacu, abakunzi bacu, mbere abanywanyi bacu, kuko hari abantu batwandika akatubwira ati: "Ndakunda cyangwa BMBC ukuntu rikorera ku mugaragaro," ati ku buryo numva ati niyo njyamye ndarirota, ati naho ugasanga umuntu afite imyaka nka 15 akavuga ati: "Ni munsi ndoronka amahera ninakura nkamara amashure, nkakora akazi, nkarima, nkorora, nkaronka amahera, akazi, inzu yanje ni BMBC izoyubaka." Urumva rero, reka abantu rero benshi ntitunabazi, reka tubahe amakuru, tubabwire ibyo twimirije, ibyo tubapangira. Bwa mbere mugabo, imbere ko tubabwira ibyo tubapangira, reka tubabwire ibyo twari twarabapangiye byarangutse, kugira baze bagire imvo zo kwizera n'ivyo dushaka tubapangira muri kazoza. Kera dupange gukora ino shirahamwe, twarabona ko abantu benshi bifuza kubaka mu Burundi bakabura iyo babica. Umuntu akimva ati: "Ne mu Burundi ko jewe ntaheruka haca imyaka 20, umugambi wanje nzawukora gute? Mu Burundi hoho bubaka gute? Abantu bubaka mu Burundi babigenza gute?" Turavuga ati twogira imbuga kuri internet zigisha abantu ukuntu ibyo kubaka mu Burundi bigenda, ati hanyuma tukaza turabaha amaserivisi meza atarimwo uburyarya, umuntu adutumye inzu tukayimwubakira uko yayidutumye kandi atatuzi, ati abantu bari kure bashobora kubaka mu Burundi, abantu bari mu Burundi, bari mu masoko, bari mu biro, bari mu mirima yabo, bashobora kubaka amazu batarinze guta ibikorwa, kuko bari ishirahamwe rishobora gukora ibikorwa by'umuntu batari kumwe na nyenevyo kandi akizigira ko bikunda. Twarabisiguye, abakiriya ba mbere baraduha ibikorwa, hanyuma turabishobora. Turigisha abantu ukuntu bubaka mu Burundi, ukuntu umuntu iyo agomba kubaka inzu ya étage, inzu isanzwe, ibintu arondera, iyo aca mu kurondera impusha, ukuntu abigenza. Abantu baravyumva, barabikora, barabidutuma, mbere n'abatabidutumye barabituma abandi bantu, barabishikako. Ni ukuvuga twagishije abandi bantu ku buryo ibyo twabigishije bagenda kugira ngo nyene tije ngirira ibi nivyo muri BMBC bavuze bikorwa, sivyo? Ni kuvuga umuntu amenya ati: "Nkene kubaka étage, norondera ingénieur akangirira étude de structure, nkamenya ivyuma nzokoresha, nkamenya amahera izontwara, tukadiskita ibi n'ibi n'ibi." Ubu barabizi kubera ibiganiro dukoresha kuri internet. Ni ukuvuga novuga ko benshi ababimenye baciye baduha ibikorwa, hanyuma turabubakira amazu, hanyuma natwe turubaka ishirahamwe ryabo ariryo BMBC riragera kuri ino ntambwe. Murabona nk'amazu turiko turubaka, murazi inyuma yanje, ni amazu agezweho, naho itaba irahera umuntu arabona ko ari inzu izoba ya kijambere, irimwo telefone, internet, amakamera, irimwo iri climatisée, irimwo ibikoni vya kijambere, ibintu byose umuntu ashobora kwifuza mu nzu ya kijambere, sivyo? Murabona ko ivyo bintu byose ubu mushobora kubidutuma, ni kubera yuko hariho abantu bumvise ivyo tubabwira, bakaduha akazi, kandi bakaduha ari benshi. Burya hajya tukahakura umuriyoni, hajya 500,000, hajya 100,000. Turubaka gushika ahantu turatanga serivisi nyinshi gushika no kuri izi turiko turakora muri kino gihe. Iyo yari imigambi twari dufise mu ntango 2012 ishirahamwe rikibaho, kandi twarayishizeko yose. Hari ibyo twashitseko birenga ibyo twari twiyumvira. Imana yarakoze. Ubu naho dufise imigambi yihe muri kino gihe? Abantu baduha ibikorwa muri BMBC ubu baraza bafise amahera, kubera mu Burundi ata mazu menshi agwiriye, nta masosiyete ahari yubaka amazu ngo ayagurishe. Kubera birazinze ubwa mbere, ariko kandi si n'umuco wacu mu Burundi. Urumva, umuntu wese arubaka akazu kiba kiberamo canke akapangisha abantu. Rero mugabo twebwe abakiriya bacu bamwe bamwe bari hanze mu bihugu bitandukanye batubwira bati: "Iyaba hariho ahantu mufise ama parcelles, amatongo arimwo amazu yubatse ku buryo bwiza kandi azimbutse." Urumva biragoye gusigura, mugabo ku buryo umuntu ashobora kuyagura bitamugoye, ati: "Je naca ngura inzu iheze nk'uwo n'umugambi umwe." Rero muri kazoza, kandi tuzobishikako n'Imana yaduha amagara yo kuramba, muradukisha arico gikuru. Ibintu byose n'amagara. Gushaka kurahari, ubuzigwa burahari, ubuhinga burahari muri BMBC. Hasigaye gusa ko tuzoronka, jewe n'aba turi kumwe bose, mwana bacari bato, abatwizigira bomenya ko akari inyuma karahinda, kuko murabona ko ishyirahamwe ry'abantu bakiri bato. Wewe umbaza n'uyu, ariko turi kumwe tugendana, uyu ni électricien yitwa Eric, uyu witwa Serge, ni aba bakora ama plafonds, abantu bakiri bato. Turafise ubuhinga rero, twama turiko turiga, ubuhinga burahari. Hasigaye rero ko muri kazoza ubu umuntu azoza muri BMBC, nko guhera nko mu myaka nk'ibiri canke umwe, hazoba hariho amazu mugura yaheze canke ariko arubakwa. Ubu umuntu azohora aza atafise parcelle, atakintu na kimwe afise, ashika avuga ati: "Ngure ikibanza kirimo n'inzu muri BMBC", kandi akigura BMBC. Niyo migambi ubu tugezeko, kubera ibindi byose twarabikoze uko mwabidutumye. Ubu rero n'abipfuza kugura amazu aheze, mu myaka nk'itatu, ibiri ikurikira, bazoza bayabona ahari, sivyo? Ni umugambi rero tubafitiye, tuzi ko uzotuma abantu benshi baruhuka cyane, kandi uzotuma abantu benshi baronka ibyo bashaka bitabavunye. Murakoze. Sinzi ko nawe nishyuye neza ikibazo canyu, mugabo ni umwe mu migambi. Hanyuma ikindi kintu tuzokora muri iyi myaka iza, muri iyi manda iza BMBC ikurikira, sinzi ko noyita iya kange, mugabo mu manda iza tuzoba turiko dukora iki? Ni ukuvuga tuzokwagura ishirahamwe, tugire ama ateliers, voilà, kugira ngo ibyo dukora abahinga bacu bashobore kugira ahantu hagutse bakorera. Niyo n'indi migambi, kuzorondera aho ishirahamwe rikorera haryo, tukagira ama ateliers yacu, dukoreramwo ibi nk'aya matafari kakorerwa iwacu, tukagira amanuza y'iwacu, ama briqueteries y'iwacu, tugakora ibintu na biriya, kugira ngo service tuzitange zizimbutse. Ubu novuga ko dutanga service ku gaciro abandi bantu bubaka bazitangako. Abantu sinovuga ngo barondera ahantu service zizimbutse. Iyo baduhaye akazi, barondera service professionnelle imeze neza, atabusuma, atavyo gutirisha ku byo tububakira. Mugabo muri kazoza abantu bazotumbera BMBC, tuzatubakira n'ibintu bizimbutse, kandi kubera ko ntizoba tugikora tukigurira hamwe n'abandi bantu bo ngaha mu gihugu, tuzoba dufise ama stocks yacu ameze ukundi, ibyo twihinguriye. Iyo ni imigambi atari ya kera, kandi tuzoyishikako. Murakoze.